Video yathu lero tionesana mmene tingaonerere mipira yakunja mwaulere komanso mosavuta ndi mosataya nthawi tatiye tionesane kuti matani. Ndi chomwe mmene akuchita ningosegula browser aliyese mfoni mwanomo. Ineyo ndasegula Google Chrome. Ndi chomwe ndichite ndikupanga search apa kuti score 808 tipanga search. Ndi website yake ndi imabwera kuyambirirapo ndipanga click. Ikafika apa kumangosankhano game imene ukuifunayo. Basi ndipanga click. Kila kwa kupanga verify hapa. Basi zikatero zimakhala kuti zatheka ndikuti umayamba kukita. Ndengati ina icha sikusangalasani mathaso kudownload application uyu wa Crickfy ndikuti amaonesanso mipira yabwino nchimozimozi yeucha komanso ena ake amakonda uyuyu. Ndiyetu ma website amene nabwera nawo kapena kuti ma application amene nabwera nawo kuti ndikuoneseni kuti mutakuonera mpira ndi amene wawa. Ndiyetu lero tusikufunsana kuti mfoni mwanu mozatheka nakapogwisa ntchito foni yanji tingoti tu ngati mfuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video sati.